Nelitum anat thu ke tovar ta kaheno, non ason son akeso kachevan thu ke nelitum thu ke auto ta kangdoi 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 ta ke-un-e si arleng chevan paklo. Lasi nanglitum koson sonsi nelitum nangkelang ikji ma, nanglitum ta nangthekdun ik longpo non ason son ke. Ho Diphu lerok an tovar heno pinu. Ho Diphu lerok an ta heno. Kangdoi ponloklo kedam longpo. Oh, kangdoi ponloklo. Lasi ku chevan krailo non ta. Aphansi apply bomsi non ta kevang he. Seta condition henodak masi dam-edetlo. Lapu nangselam, nangselampo bo. Selam, selampo. Komantu pen tong kangcheng ne. Kecheng abang ke ada chinidetlo. Atovar konat an ne la non jongsi nangle pulote konat an tong ke. Atovar abang ke 14 km. 14 km. 14 km. 14 km de. Lake ho, Hojai district an lelelo ke. Hojai district an ke pali un-elo. Athe ilitum border dan melo mati. Atovar four lane atovar ma, ma koson? Four lane kali. Four lane kali. Nanglitum PWD pen. 5.5. Nanglitum PWD pen lo ke. Oh, PWD pen. Chalo, chalo. MP, MLA ko-an ne ke patai patai vote le chopidun ta, chopidun pakejoi. Lasi non abang itum kesung lok, kaita kesung, kaita keboi. Lasi nelitum vote le jok ta jok pakejoi chot. Ti pe porlo ne lasi nelitum abang non ne monit atum kachingri thekthe lalo. Tovar isi nangpipo pu pon ningkan ningkan nangchobai lasi nelitum ke a-vote kejok ta anuttin thek jam ri jam son mandetlo lasi nelitum ke keklem kedam kecho kejun anta kechokche saide pu nelitum aphan CM EM atum ma MP MLA ta nangkipu seta nangkipu pajoi chot alangtum le ne rap pute nelitum ta vote kipi pidai pu kam melu avelo seta pi nonke pi tingtung tedetlo lasi andhe ke APHLC ta ho jat ta ho cheplang tap relo lasi la tovar ajoine pensi monit atum ke aphu heno ilaplo kadokave ta. Lans velo kok ningjelo. Mijung atovar anat ke lapu-an velo kecheng viri lapen non son kecham keche ahut ke auto le chevan ta itum kangdoi ejakong damlap damlap titi. Lasi keso un-e, keso punoi ajat punoi seta gari dam un-e ta kecharchong kecharchong seta nelitum pale ponlo. Lasi lahai akethe keding atum ta Karbi arat atum aphan chinghon chijinso do pote ali son an ke nangbonai pi nangji ponlo. Neli kachiningri damji alam abang ke lahenlo. Arleng kethe atum la isi si la tovar an le nelitum aphan nangpi pu anta asap ining karong ke. Ahi neli lam kita la-an si ton chot.